Hola castigados, el último keyset que me ha llegado, unos keycaps especiales porque son los primeros de un nuevo perfil de teclas. Este nuevo profile de keycap se llama MTNU. Como avanza en la caja, son PVT, Double Shot y están diseñados por Mateo en colaboración con GMK. El set se llama GMK MTNU Beige. La caja señala que es la primera producción del profile. Un diseño de la caja retro inspirado en el primer PC Macintosh y los disquetes son los colores del set y los extras opcionales de acento. En el unboxing aparece un bonito detalle, una tarjeta de agradecimiento por haber contribuido a hacer realidad este proyecto, firmada por Mateo y miembros de GMK. Un anticipo de los keycaps y del aspecto del nuevo profile en las dos bandejas de teclas típicas del empaquetado de GMK. Y el kit extra que compré para acentuar algunas teclas en naranja. Hasta ahora GMK solo fabricaba en ABS Double Shot y estas son PVT Double Shot. La calidad de la doble inyección para las etiquetas es muy buena. La fuente que utilizan es nueva y diseñada específicamente para este profile MTNU. Las keycaps son muy gruesas con 1,6 milímetros como indican sus especificaciones. Este es el profile Cherry y a continuación el profile MTNU. Y viceversa. En la comparativa entre ambos profiles vemos que la altura de los keycaps es similar, pero la forma y sus ángulos son muy diferentes. A partir de ahora los sets de keycaps de GMK llevan un sufijo CIL de cilíndrico para el profile Cherry y MTNU para este nuevo profile. Seguro que echabais de menos el juguete donde muestro el teaser de las keycaps colocadas. Participé en la compra grupal en junio del 2023 y la recibí 5 meses después, un plazo muy bueno para ser GMK y la primera vez de este profile. El precio de lanzamiento fue especial, estando un poco rebajado, ahora se puede comprar el kit base por unos 140 euros. Como he mencionado en la introducción, el diseñador es Mateo, alguien que lleva mucho tiempo en el mundillo y que no solo diseña keysets, sino que también profiles, siendo este MTNU su segundo diseño de profile. Están fabricados por GMK, la empresa con mayor reputación en keycaps. El perfil de las teclas está esculpido con la parte superior de forma esférica. Voy a mostrarlo desde todos sus ángulos. De la caja a la mesa. Vamos a ver cómo suenan y cómo es la experiencia al teclear.
El tacto es aterciopelado, suave y agradable con poca textura. La sensación al escribir es muy táctil por su tope esférico. Además, este diseño esférico hace que el dedo se sitúe donde toca escribiendo más rápido y con menos errores. Cuando cambiamos de profile normalmente hay un breve periodo de adaptación. En este caso, si vienes de Profile Cherry o Profile OM, la adaptación será nula. Su calidad es sublime, me ha gustado mucho el tacto y la sensación que transmiten al escribir. Desde luego será mi primer pero no mi último keyset Profile MTNU. Dale like al vídeo, suscríbete al canal, hasta el próximo castigo.